estamos bien. Vamos a bailar salsa. Esta noche para el Vicky de Santiago de Luisa. Esta grabación para la colombianita y el Yeser. ¿Cómo dice la salsa? Vámonos bailando con son. Bienvenidos damas y caballeros. Este es el sonido travieso para ustedes. Esta noche para Toñita, el stock que lo acompaña. ¿Cómo dice? Para mi canal, la gente del sonido rompo. Venga los osos. Pablo Porcayo. Para Maxi Boni, mi gente del Salvador, se la prueba presente. Esta noche, Piringa Rosario Tijera. Ya me sabe todo, te querí, sabiendo que estoy comprometido. ¿Quién eres tú? Venga la salsa. Hoy nos acompaña Producciones El Amarillo. Bien. ¿Cómo se llama? Venga el sentimiento con son. ¿Cómo dice? Así se llama. Esta noche para mi niña Juancho Rola. Presente. Mi canal y cosa. Siempre con el travieso, gracias. Bien. Mi carnal el Arturín y su esposa esta noche. Ellos son siempre traviesos de corazón. Ándale. ¿Cómo dice? Ya nos acompaña Producciones El Amarillo. Yeah. So, mis madrinas. Pero Salazar y Patricia Aguilar. Siempre con el travieso. ¿Cómo dice? Qué bonita salsa. Para mi canal Gustavo Reza. Toda la gente del sonido Splash. Aquí en Cantón Los Ochimil. Sí. Vámonos. La China Reyes. Chamiril. Son caribeños que se. Después del sol que lo ama mucho. Aquí en San Lorenzo Tomaya. ¿Cómo no? Mi amiga Isa. Y mi compadre famoso Cosa. Para mi niña Rosario Tijera. Ándale. Qué bonita salsa. Toda la familia Porcayo presente. Para la conejita Máximo. Pablo Porcayo esta noche presente. Mi compadre Bernardo Zadaya. Próximo 28 de octubre. Edición del Toro, nos vemos allá. Elegidos de Huehuito. Son bonicanos. Vagabundo y el travieso. Ay, güey. ¿Cómo dice? Sí. Qué bonita salsa, ¿eh? Esta noche para los hermanos Leo. Bien. Se va la salsa. Para mi canal Guadas y la banda del bosque. Señoras y señores, amigos míos, estamos haciendo la música, el ritmo y el sabor, nada más y nada menos, el sonido travieso para ustedes.